Mutate mapambana chisankho chomwe chikubwera pa chiwiri. Osati maplanti. Iwe usipati titati. Ungaduze tinasekere. Iwe game ndi aja ntolipo. Titati kumusanyira sekere. Titati ndiye kuti ukanga tiukaikira. Vuto lanza tu amauza nditasakalimbetsi. Mpaka na press conference, mpaka na mahandika chifi kumapuputa tukuta. Kumauza kuti musakalembese. Ife timauza antu akalembese. So nawe kupanga campaign ndi antu this is where the problem is. Game hii or atati atenge apite musika walimbi antu akaunjikira akazasa. Apite mapemba akaunjikira akazasa. Koma pomwe wamauza so antu omwe acha kutasa kalembetsi. Pamene ife antu tuwali manje analembesa. Muzane kubisa mutala mulira ndiko muzane koko zile nikuja kusira kokaya kema address hapo koma ndi mkabo hii bila mutalika sanga tuluka chila campaign sisi kadani mene sisi Malai Congress Party is here to stay and Malai Congress Party will take power come 16 September 2025 and Dr. Jabera will be the president come 17 September 2025 mukana mulira bwanji pamene malepera kungo tsegula chitseko mkutseka ya convention ito apo koma ife waife sikuti anatekera koga koma tinachezera naye pofunika kuti kalowere kholo kumakamba tsono awawa ndedziko losakula izitu sizamikonono izi zofunika changamuka inetu kuyankhula pano simpwe paya imachipi Adulangani musango khalai munene kuti achimwendo akuti muuzane owina ndi Dr. Lazarus Makape ndani kodi chabwino Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM munyengo imene anthu akutengedwa kukasekeredwa ndi kutulusidwa kutengedwa ndi kukasekeredwa ndi kutulusidwa Amalawi angoti jenkha sakudziwa kunena kuti kodi zimene zizizi zitha bwanji ena ayamba kukayika kunena kuti koma ndiye ngani za kuchikangawa zija sizalowaso mbwalo Amalawi kunja kwa kuyankhula zambiri chifukwa chonena kuti zikukhala ngati kunena kuti malamulo onse a dziko la Malawi oyendesera dziko la Malawi ali m'manja mwa MCP ngakhale ena tuluka mboma koma akutumikirabe chifukwa tikathamanga ndi kupita kuma judiciary kwathu ndiyonse MCP nde Amalawi ali ndi nkhawa nde ndili ndi uthenga umene ndikufuna ndipereke kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso ndili ndi uthenga umene kupita ku chipani chija cha DPP chimene chikuyendesa boma la dziko la Malawi. Uthenga umene
umenewu andipasira nda Malawi ndi zimene Amalawi ochuluka akuyankhula kunjaku chifukwa nthawi zina timatha kudziwa koma ife amene timayendayenda chifukwa timayenda kupita boma lina lililonse kupita malo ena aliwonse tsiku ndi tsiku pamene ino akuluakulu nthawi yanu imathera mu ofesi kulowa mu ofesi 7 koloko pokatulukanso 4 koloko mu ofesi ndi nthawi yonena kuti mumve zimene akunena anthu kunja imakhala yochepa nde ine pa Limpopo FM Comrade Ntanyiwa ndabwera ndi uthenga umene Amalawi ochuluka andipasira kuti ndiuze boma la DPP Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Program yanga madzulo ano akundipasira ndi aja Dr. Yoko amene akupezeka kuja ku Kasungu akupezekera pa 0980531215 Dr. Yoko amene akupezekera pa 0980531215 amene wali ku Kasungu nonse amene muli ndi mavuto okhuzana ndi zachikuda tiyeni tapeze Dr. Yoko kuti atithandize amene amapereka mankhwala alikango ndipo Dr. Yoko amene amathandiza kusirika makola nkhuku makola ng'ombe ndi zina zotero choncho tayimbireni phone pa namba imeneyi kuti mupeze thandizo komanso ndili ndi Dr. Lake amene akukhalira kuja ku Durban nonse amene mukuwafuna Dr. Lake tayimbirani pa 0743780321 Dr. Lake 0743780321 akupezekera kuja ku mzinda uja wa Durban ku South Africa choncho nonse amene muli ozungulira kwa mashu amene ozungulira mo kubafu tatiyeni tapeze amene watonse amene tili Pine Town tatiyeni tayimbire telefoni kuti atithandize. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa program yanga madzulo ano pa Limpopo FM ndi kuthamangira kumene ndi kuthamangira kaye ku chipatala chicha cha ku Queen Elizabeth ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kumene kuli administrator amene ndi Mr. Munthali anthu ogwira ntchito pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital akudandaula chifukwa cha khalidwe lawo. Munthali anabwera kuzagwira pa Central Hospital potumizidwa ndi chipani chicha cha MCP choncho madokta ngakhale ground labor tikatitu ground labor osesa okolopa ndiena otero akundandaula mkulu ameneyi ndeti mafuna aboma kunena kuti munthu kuti agwire ntchito momasuka azimasukirana ndi bwana wake. Ngati bwana sakumasuka bwana ngati ali waukali ngati galu wachiwewe pa nyumba pamenepo mmanguti lero nsikana wa ntchito wabwera wapita lero wina wabwera wapita angakhale garden boy samakhalapo. Bwana wabwino ayenera kukhala wodekha ndofasa choncho pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital ogwira ntchito kumeneko sakukondwa ndi wamkulu wa pa chipatala ameneyi ndi uthenga ndonena kuti kubomako kuti mapatient athu
athandizidwe bwino nawonso azimvaso kunena kuti koma dokotala wakuti akabwera pano ndeti makhala tundi chimwemwe chifukwa dokta asamapite kukapereka thandizo kwa patient ali ndi ma stress ali ndi nkhawa ndiyoti tikatero sizichita bwino patient onena kuti akanatha kuchira mapito akamatha kumwalira chifukwa nthawi zonse amakhala ndi mantha kunena kuti kodi adokta phiri akamabwera pano nkhope yawo ikhala yosangalala sono dokta ndi munthu mmodzi amene akuyenereka kukhala wansangala pamene akuthandiza patient ndi mafuna ndipemphe akunduna wa zaumoyo ku Queen Elizabeth Center Hospital kuli vuto amene akutsogolera chakwera wakumene koko anthu sakumufuna Limpopo ndi Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Tamva chigawo chakumasana kuno kunena kuti Dala Kadula amenewa atengedwanso ali m'manja mwa polisi komano tikumvanso Ayuba James akuyankhula kunena kuti iyayi amakhoti ananena kuti gulu limeneli la anyamatazi kwanje sili kuyenerekanso kumangidwanso ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi dzikoli akulilamulira ndi ndani? Dzikoli akulilamulira ndi ndani? Inu a DPP mphamvu zilipo kapena kulibe? Chifukwa ngati anthu afika pomabwera amene Ayuba James ndi lawyer amene ndi MP wa kumkhotakota komanso by professional he is a lawyer amene akuyankhula kunena kuti Dala Kadula sakuyenereka atamangidwanso. Funso ndilonena kuti Dala Kadula amene agwidwawa mulandu umene agwidwa ndi wina sakubwera mkhoti chifukwa cha zimene akhotana nena kunena kuti asazamangidwenso. Ndeti kufuna mutimasule Dala Kadula ndi amene anamtenga Frankie Chiwanda kunchida kidnap kumuthawisa ndi kumuyika muthumba kuti akamuphe. Lero apolisi aona kuti ndichola kuika chimene anapanga Dala Kadula. Lero maloya akubwera ndiye ndikufuna ndipereke uthengawu umene andipasa Amalawi a DPP ndikufuna mundimvese bwinobwino. I'm not against you koma Amalawi ambiri ndi okwiya komanso ali okhumudwa ndi zimene zikuchitika zoma agwira anthu nkwatulusa mulandu okupha. Tiyerekeze mulandu okupha ndinagwidwa ndineyo kuti ndimafuna ndimpepito Mutharika mukanandilola bail out. Ndikanakhala kuti ndine ndimafuna kuapanga chipongwe amayi Jenny Ansi aboma mukanandilola kunena kuti ndipereke ndalama bail out ndipite ndikakhale ku nyumba. Tiyeni zinazi tiziziona kunjaku Amalawi ndi okhumudwa kwambiri ndi mmene zikuchitikira ndiye ndili ndi uthenga umene andipasira Amalawi. Amalawi ochuluka kunjaku apempha pa Limpopo FM kunena kuti Comrade Ntanyiwa timafuna tikupempheni uthengawu mutitumizire kuboma kunena kuti ngati ndikotheka kuyambira lero bwanji atasiya kaye kwa amanga anthu kufikira atapanga kafukufuku abomawo ndikupeza maumboni cholinga akamamanga anthu pazikhala maumboni ogwirika. Izi zomanena kuti palibe umboni ayi tiyambe takafufuza kaye tikuona ngati sitithandiza chifukwa
ndalama zathu za misonkho zizithera zinthu zopanda ntchito. Kuli bwino boma likhale chidwi ndi nkhani ya maphunziro, likhale chidwi boma likhale chidwi kugula chokudya ndi kumapasa anthu, kugula fetereza kumapasa anthu. Koma izi zomati kummanga munthu kukamtulusa, zimenezi zikutitayisa nthawi yathu, nthawi ikupita. Pamene DPP izi zazindikira zaka ziwiri zitatu zapita akuamanga anthu ngani palibe umboni, boma lifufuze. Oyimira mlandu wa boma sanapereke umboni wokwanira. Nde amalawi akuti programu iyi iyambe yayima chifukwa mwina yukhanga tiyongoganizira. Ndiye mwina tikupusa ndife anthu amene tikukhala kumuzi, chifukwa zikuoneka ngati ndende zathu zinayikidwa kuti zikhale za anthu osauka. Wolemera alibe ntchito ina iliyonse, olo ataba, olo atapha munthu, olo atatuma munthu kuti kamuphe wakuti, ngati ali wandale sangamangidwe. Nde amalawi akupempha chipani cha DPP kunena kuti ngati ndikotheka tazisiyani zoma amanga anthuzi, chifukwa aliso ndi chikayikiro chonena kuti kodolo mmene zifikiramu olo nkhani ya Chilima muzakwanisa kuyendesa. Nkhani ya Chilima, nkhani ya Chiwaya, nkhani ya Imedi muzakwanisa kuyendesa. Nde amalawi akupempha kunena kuti kuli bwino mukhale ndi kafukufuku wokwanira, mukhale ndi umboni, nde muzamanga anthu. Kusiyana ndi kuti galimoto inyamuke ikamugwire wakuti. Mwaononga mafuta amene mwaonongawo akanatha kuthandizira chinthu china chake. Komanso amalawi akupempha kunena kuti kodi wosauka analagwira chani anthu olemera? Wosauka analagwira chani anthu olemera? Chifukwa iyeyo akalakwa lamulo limabwera mwachangu kuzagwira ntchito kwa iyeyo. Komano wolemera akalakwa chimozimozi lamulo silimagwira ntchito. Ne akufunsa kunena kuti pali kusiyana kwanji pakati pa olemera ndi osauka. Akapanga tchimo limene lili lofanana, wolemera kupha munthu belauti zilibe umboni akufufuza. Osauka akangomangidwa mama wa kukoti 5 years 7 years, nde dzikoli ndi anthu olemera okha. Amalawi akufusa. Anyamata azikwanje lero anali kulumbazi kumene amakaona ajese kabwira, ndipo anyamata amene waliyense anali muchipewa ndicho linga chonoti asaziwidwe. Koma ogwira ntchito ku Limpopo FM amene ali pa Lingazi police station anaona ndipo anatiuza kunena kuti kunoto ndiye anabwera yonse MCP zigawenga zonse zinabwera kuzaona ajese kabwira. Nde mukhoza kuona kunena kuti aboma zinthu zimene mmazinena kuti zilibe umboni tikafufuza zimakhala ndi umboni. Mwachisanzo anthu anatenga mipeni kumabola mateyala ku parliament. Ku parliament ndi malo otetezeka, koma anthu anakwanisa kukalowa kumene kuja. Kodi anthu amene aja analowa kuaja anatuma ndinda koti likunena kuti iyayi zilibe umboni. Lero atala kadula agwidwa kuyankhula kwake ata gulu limeneli sili kuyenereka kumangidwa. Ndeti kufuna amakoti mutiuze kunena kuti woyenereka kumangidwa ku dziko la Malawi ndi ndani?
This is Comrade Daniel Parimpopo. Ma activist akulu mabwana athu ma activist mabwana athu muli bwanji konse kumene muli si comrade si activist wakulu ayi ife ndifaji chepere tili ndi mabwana athu amene ali kutsogolo kwathuku Rimpopo ndi comrade Taya. Ali gulu la polisi komanso gulu la immigration amene akutenga ma passport kwa timu ija ya MCP ndikumapita nawo ku boda ya kumchinji ndikumakadinda komanso apolisi amenewa ndiye a immigration amenewa akunyamulanso zikwama za anthu amene amagwira ntchito mboma amene akuyembekezera kunena kuti tsiku lina lililonse boma likhoza kuwayitana kuti akayankhenso mafunso pa zimene anapanga. Ndiye pali apolisi ndi a immigration pa boda ya kumchinji amene akudindiratu passport imene munthu azanyamuka loweruka wiki ya mkucha iwo akuyidindiratu ndi cholinga chonoti munthu uja akamazanyamuka kupita china chilichonse chizakhale chili m'malo choncho ndifuna ndikuwuzeni achisale amukhito aluhanga izi ndi zimene akupanga anthu ano amene akugwira ntchito ku department ya security. Ndikuyankhula pano ena athawa kale ena akukonzekanso kuti azithawa nde munthu amene akumanyamula mapassport amenewa dzina lake ndi Mando mmodzi wa anthu ogwira ntchito ku immigration amene ndi amene akumanyamula mapassport nkupita kukadindisa in advance kuti anthu akamatuluka azingonyamuka ndi kumangopita. Izi ndi zimene zikuchitika mu dziko lathu la Malawi ndi chifukwa chake kunjako anthu akunena kuti bwanji zomanganazi zingoyima boma lingochita concentrate ndi zachitukuko za dziko chifukwa yona kuti tikudziwa kunena kuti andale ndi samangana apapa ndiye tisanamizane andale samangana andale sazamangana andale azitisaka anthu ngati ifeyo ndi mitima yawo mbei. Rimpopo ndi comrade Tajiwa.
Tikatereso pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo ndimalize mwa mtundu umenewo. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Ulipe madambeka upeka suku Upaluga kabisa Imaswa mika Ukafune kundi menya Kaumumba ine Isafere